Jangan ada perasaan tak redha dengan keputusan Nabi. Kadang-kadang oke, terima, tapi dalam tak redha, belum cukup. Sehingga apa yang ada di dalam perasaan pun puas hati dengan apa yang diputuskan oleh Nabi, wa yusallimu taslima, dan menyerahkan segala-galanya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada orang munafik, ada masalah dengan orang Yahudi, maka datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi dengarkan apa masalahnya, maka diputuskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah diputuskan oleh Nabi, keluar daripada rumahnya Nabi, katanya, jom pergi kepada Umar. Baik, kita tanya kepada Umar. Katanya, kenapa tidak pergi Umar? Yang mungkin Umar ada keputusan yang berbeza dengan apa yang diputuskan oleh Nabi. Dah, pergi jumpa dengan Nabi, pergi kepada Sayyidina Umar. Pergi kepada Sayyidina Umar. Ketika jumpa dengan Sayyidina Umar, ditanya apa masalahnya, bagi tahu. Kata Sayyidina Umar, kenapa kamu tak pergi jumpa dengan Nabi? Katanya, kami dah pergi dah pada Nabi tadi. Nabi sudah putuskan. Sudah, katanya. Nabi sudah putuskan, kau datang pada aku, minta keputusan daripada aku. Katanya, ya. Nah, tunggu sebentar. Diambilkan pedang oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Katanya, baginda Rasulullah SAW bersabda, hadis diriwayatkan oleh Abdullah ibn Amr ibn As, ayahnya sahabat, anaknya pun juga sahabat. Qala Rasulullah SAW, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih. Tidak sempurna iman salah seorang daripada kamu sehingga keinginannya itu ikut dengan ajaran yang aku datang dengannya. Mengikut kepada Nabi ini bukan hanya dalam perbuatan zahir, salat, cara makan, cara masuk masjid, cara keluar masjid, masuk bilik air, keluar bilik air, dalam pernikahan, dalam bangun rumah tangga. Itu cara-cara yang nampak, cara-cara yang boleh dilakukan melalui amal perbuatan. Tapi di sini mengikut Nabi hatta dalam keinginan. Mengikut Nabi pada kecenderungan dan emosi. Sehingga bila ingin marah, mesti marahnya ikut Nabi. Bila ingin sabar, sabarnya pun juga ikut Nabi. Bila ingin mengasihi, mengasihinya pun ikut Nabi. Bila ingin menghukum, maka menghukumnya pun juga ikut Nabi. Pada perasaannya. Oleh sebab yang demikian, ujian yang paling berat bagi seseorang itu ujian perasaan. Manusia dalam perasaan, dalam emosi ini ada dua yang memandu. Yang pertama hawa nafsu, yang kedua adalah syariah. Bila seseorang mengikutkan keinginannya kepada hawa nafsu, wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu', dia akan selalu mengajak kepada hal-hal yang tidak baik. Tapi jika seseorang menjadikan keinginannya itu sesuai dengan ajaran syariat Nabi, walaupun sukar, maka dia akan mendapatkan kebaikan dengan mengikut kepada nas syariah hatta kepada keinginannya. Oleh hadza Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ketika beliau mengatakan kepada Rasulullah, katanya, ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min walidi wa waladi wan nasi ajma'in illa nafsi. Wahai Rasulullah, engkau lebih aku sayangi, perasaanlah. Engkau lebih aku sayangi berbandingkan ayahku, anakku, dan semua manusia. Engkau yang paling aku sayang, lebih daripada ketiga-tiga ini. Ayah, anak, dan juga semua manusia. Kecuali diriku sendiri. Aku lebih sayang diriku sendiri berbandingkan engkau. Ini kan perasaan dalaman. Kata Nabi, laisa ba'du ya Umar, belum cukup wahai Umar. Ukif? Ayahnya dikorbankan lebih. Rasulullah didahulukan berbandingkan ayahnya. Berbandingkan kepada anaknya. Bukankah ini dua golongan orang yang paling menempati hati dan jiwa kita dalam menghormati dan juga kasih sayang? Kata Nabi, belum cukup. Imannya tak sempurna. Sehingga aku lebih engkau cintai hatta daripada dirimu sendiri. Yakni bila diminta
untuk mengorbankan dirimu untuk aku, korbankan dirimu untuk aku, baru sempurna iman kamu. Nabi di sini berbicara bukan kapasiti dirinya Nabi sebagai seorang manusia, tapi sebagai seorang Rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengikuti Nabi itu mengikuti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengorbankan nyawa untuk Nabi, mengorbankan nyawa untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena yang suruh untuk berbuat demikian Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui Nabi. Jadi bukan kepentingan itu kembali kepada pribadi Nabi sendiri. Sikap dan tindakan Nabi itu wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh sebab yang demikian, di dalam Al-Quranul Karim Allah membimbing cara menyikapi Nabi SAW dalam hal yang terkait dengan kita punya perasaan dan emosi. Katanya, فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُكَ فِيمَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. Tidak sempurna demi Tuhanmu wahai Rasulullah Muhammad, tidak sempurna iman salah seorang daripada kamu sehingga menjadikan Nabi itu hakim ke atas permasalahan yang terjadi di antara kamu. Kemudian kalau Nabi sudah putuskan hukum, tsumma la yajidu, tidak boleh ada dalam dada orang yang Nabi sudah putuskan hukum, jangan ada perasaan tak puas hati di dalam. Jangan ada perasaan tak redha dengan keputusan Nabi. Kadang-kadang, oke, terima. Tapi dalam tak redha. Belum cukup. Sehingga apa yang ada di dalam perasaan pun puas hati dengan apa yang diputuskan oleh Nabi. Wa yusallimu taslima. Dan menyerahkan segala-galanya kepada baginda Rasulullah SAW. Kalau ada orang munafik, ada masalah dengan orang Yahudi, maka datang kepada Rasulullah SAW. Nabi dengarkan apa masalahnya. Maka diputuskan oleh Nabi SAW. Setelah diputuskan oleh Nabi, keluar daripada rumahnya Nabi, katanya, jom pergi kepada Umar. Baik, kita tanya kepada Umar. Katanya, kenapa tidak pergi Umar? Yang mungkin Umar ada keputusan yang berbeza dengan apa yang diputuskan oleh Nabi. Dah pergi jumpa dengan Nabi, pergi kepada Sayyidina Umar. Pergi kepada Sayyidina Umar. Ketika jumpa dengan Sayyidina Umar, ditanya apa masalahnya, bagi tahu. Kata Sayyidina Umar, kenapa kamu tak pergi jumpa dengan Nabi? Katanya, kami dah pergi dah pada Nabi tadi. Nabi sudah putuskan. Sudah, katanya. Nabi sudah putuskan, kau datang pada aku, minta keputusan daripada aku. Katanya, ya. Tunggu sebentar. Diambilkan pedang oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Nabi dah putuskan datang pada aku. Wa yusallimu taslima wala yajidu thumma la yajidu fi anfusihim harajan. Tak boleh ada perasaan di dalam hati, rasa tak puas hati kepada keputusan yang diputuskan oleh Nabi SAW. So sikap kita dalam hukum hakam yang ada dalam syarak itu bukan hanya melakukan apa saja yang diputuskan dalam hukum hakam itu sendiri, melainkan rasa puas hati walaupun hukum tidak memihak kepada kita. Karena hukum itu datangnya daripada Allah, walaupun yang memutuskan adalah Rasulullah. Man yuti'ir rasul faqad ata Allah. Siapa orang yang taat pada Rasul, hakikatnya taat kepada Allah. Sehingga para sahabat radhiyallahu anhum wardahum di dalam menyikapi Rasulullah pada emosinya itu, jangankan pada hal-hal yang bersifat prinsip macam tadi ya, hal-hal yang biasa yang merupakan adat atau uruf, selera, itu pun juga diukur dengan selera Nabi SAW. Ini selera kan urusan dalaman. Mana orang boleh dipaksa suka dengan roti canai kalau dia suka dengan roti nan. Tapi dalam hal ini, hatta makanan pun juga, kata Sayyidina Abu Ayyub Al-Ansari, ketika menghidangkan makanan kepada baginda Rasulullah ada bawang di situ. Nabi tak makan. Katanya Abu Ayyub, ya Rasulullah, karena kebiasaan hidangan makanan yang dihidangkan oleh Abu Ayyub, bila sudah dimakan oleh Nabi, dibawa balik ke dalam, Abu Ayyub cari mana bekas tangan Nabi letak pada makanan itu, pada bekas itu ambil makanan tersebut oleh Abu Ayyub untuk ambil berkat. Hai, sahabat pun ambil berkat. Zaman kita sekarang saja yang komplain pasal berkat ini. Maka pada ketika itu dihidangkan makanan, ada bawang, Nabi tak makan.
Katanya Rasulullah, apa sebab engkau tak makan? Adakah tak sedap makanan ini? Katanya baginda mengatakan, saya ini bermunajat, bercakap dengan makhluk yang kamu tak nampak. Maksudnya dengan malaikat. Saya khawatir ada bau tak sedap pada mulut ketika bercakap dengannya. Dan dengan Jibril alaihissalam. Dengan demikian beliau menjaga daripada bau tak sedap ketika berbicara, ketika bermunajat dengan Jibril. Maka tak dimakan itu bawang. Kata Abu Ayyub, mula daripada itu aku tak makan bawang. Ada orang tak makan bawang? Khususnya bawang putih. Jadi rasa apa makanan itu kalau tak ada bawang putihnya? Faham tak? Sayyiduna Anas ibn Malik menghidangkan makanan. Di atas makanan itu ada labu besar. Maka Nabi ambil labu itu dipotong, dikasih banyak kepada makanan, dan Nabi makan labu itu. Pertama dimakan oleh Nabi adalah labu. Kata Anas bin Malik, mula dari itu aku suka labu. Sebelumnya ada biasa dengan labu, tapi nampak Nabi makan labu, suka labu. Maka Anas bin Malik, aku pun mula daripada itu suka labu. Selera pun juga diikutkan dengan baginda Rasulullah SAW. Dan kita berbicara tentang kepribadian Nabi ini bukan hanya sekedar manusia, tapi ini Rasul, diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang mengikuti Nabi pada segala halnya. Ada nisbah dengan Nabi pada perbuatannya, maka ada nilainya di sisi Allah sebagai orang yang mengikuti kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Fahimtum? Naam. Qala Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud itu tubuhnya rendah. Bila bermusafir, ada di satu kawasan itu yang biasa kalau Nabi musafir singgah. Kawasan itu agak rindang, ada pokok yang melintang, ada daunnya melintang begini. Sehingga kalau Nabi lalu untuk berteduh di bawah pokok itu, Nabi akan menunduk supaya kepalanya tak kena kepada pokok yang melintang itu. Abdullah bin Mas'ud karena tubuhnya kecil, kalau lalu di situ tak akan terhantuk pun karena tubuhnya kecil. Tapi kalau lalu di situ dia tunduk juga kepalanya. Karena nampak Nabi tunduk, dia pun tunduk sampai begitu. Para sahabat itu mengikuti kepada baginda Rasulullah SAW. Sehingga di sini dikaitkan oleh Nabi SAW, tak sempurna iman kamu, sehingga keinginan kamu itu ikut dengan ajaran yang aku datang dengannya. Ikut secara praktikal, rela secara hati, jangan ada komplain. Hatta apa saja tidak memihak kepada kita. Kalau itu bertepatan dengan syariat Nabi Muhammad SAW, maka ikutnya kita itu menjadi sebab kesempurnaan iman. Rabbal alamin ya Rahmanu ya Rahim, salli Rabbi wa sallim ala khairil mursalin.